Tiprasa rongni laibuma biang kemakha tabuk omo cheri nya jetong jeng Tiprasa kijing Tiprasa simi salai tonglayo omo Tipra chini jaga hnai haipana wanchugu nya di jaga malik nga ke second class citizen ang tongna nangla khamu nai nya di sin Tiprasa rongno hajak hatayo mamang chana nangna kwrui thangna lama kwrui porina bo rungsrung nok kwrui sakham nok hospital bo sepsap kwrui ani mote nga ka Tiprasa rok je tabuk chana nangna kwring tongmani Tiprasa rongni dusbanya ungu chora tongsini wanchungna ringya tabuk phana naike ke Tiprasa rongno wanchungna jiringya khu kisa misa sik rangno hakanyo jaga phalero haikhe tomung tongkha kai Tiprasa rongni future haikhe thinango jaga kwbangma jagao no kwmawi manu tai kaisa sini Tiprasa rongni chayang mani ngake chung ayang nani phainaro bongni kokno belai ke important wo amoni bagi tamu nukjak ngakai borok chini area o phaipano chung borokni kokno masao hingke te kaisa kok khoroksa khorokni Tiprasa leader chaya bai borokni borok chini area o happai mani kwbangma jagao no tabuk andike Tiprasa kami tongo je ayang nani phainai borok bo kami khajak Tiprasa rongni jaga sekjaktui bazar bo sekjaktui odek borok no dugan di tongbai kya borok amo jesa dormoni borok phanang manu toba ayang nani phainai dini na ang haikhe kaisa jaga wa ang jagani bumung salia o bazaro borok 10% o kobjo khlaikiga haipana se Kokborok saya baksa buksu sawo haipana ani modi ngake borok Tiprasa area o jotong ka tamne bagi jotono Kokborok saya hnu to kon party de okongno te kaisa kok ngake kunu kaisa suk office roko bank roko chini borok rok baksa buksu thungi tongjago ayang wasa uyang wasa khlai amo bising hajaro masaro amo siyang Tiprasa rokai dormono khaglai baksa bo hai dormo khayo amoni bagi bon SD cancel khanya nango hai hinai salai tonglayo hingka haikhe salai tonglai Tiprasa dopha ada agungno tabuk si Tiprasa rongno baksa buksu social media roga ang nongmani nang hai dormo khayo ang hai dormo khayo ni walanya chengi tongkha hingke tabuk si suruwato se asungni tongha ka thinango tomungno wanchugni nai Tiprasa ro angle wanchugni ke belai kiro amoni bagni jotoni hamya jora phaimano jotoni kaham jora phaimano je hamya jora phaima jora o jeng Tiprasa rok jotono milwi help khanya nangnai haikhe se dopha kuchu sakao kanai ajaga o hincha rok salai tonglai khele chini dopha kusuk sago kaimangla amoni bagni nadi je jara dopha niji dopha kijing dopha hincha khale yanga ko borok kuchu sa kajang nungnai amoni bagni sungbu Tiprasa ngai thanjang ngai si tongna nangnai teka sho Tiprasa rok chuang na nanglai walai mani amono bo muthakna nangnai tai kami kaisa hincha salai mani bo hai tribe ang hai tribe bini kok bai ani kok ani dialogue bai bini dialect milia bo hai dormo khayo ang hai dormo khayo mani omono muthakna nangnai chini Tiprasa rok amtiro mokol buskango kwbangma nugui tongo omono bahaike muthagui man chini society chini Tiprasa rok society rok krak khai samung tangna nangnai ngkha tinin video amsungno norok bahai ma tong andike chini society rok krak khai samung da tangna nang comment khlaisadi hambai।